lori na tong ya itu kira Tama. Umur tadi kita berasa. Những cái video mà mới cho ra anh cổ này ra xì xò xì này cái sao mấy kìa ra của nhà hai bởi vì nó có rong chuyện gì không lấy cái lăng xa cả rồi không bunyi milian loh yang tiket kalau chatin cái pada pada kalau kia đang khăn nhá kìa yang khắc răng tổng siêu 네, 연택 가겠다. Ulta hul ma bagan kepek za kita yang osu hul bulasa yang ho kacang ba ayo dura dura abang kepek za kita bo tak kayak lum sini aja abang kan yo kota tak kayak baik sih kesa ulta seram kau nang tajing sih nasi nih meni tak kayak kepek za kesa Tôi có sức ra cái kha Thì cái ya gara de bara mu no thok chi nai te heda ga ya khabang shi de mai moni pacha mai monai tabuk mangso box saka dolok ngaji meromok nomai ko merok tamo mangso sade abo ulah no komen kaye naik tong dinaro yang ngong kaye ko 성작 따봉 모여코 나이tung inoro paithagora norokno phunuknai o jaga hongkangke norokno nukkhana mikhun alu kangrong soybean khai thogri songjak oro khe mai sungui tongo tei mungsa songna tongkha mangso abo norokno last o phunuknai moment pore hello dolok bahai tongbai tini norokno ang ani bologo phunuknai mangso moi songmani nai tongdi ani blokno tabok mangso sui tiar khaye poli tongo mane jotono saploi tongo haita nai tongi noro tini ang nongno pura jotono phunuknai ani blogo nai tongdi
Dolok tabok muzu pirisina. Patongna thuya samela tini. Somele songi tongha. Saya kaisi sama janai. Saya tongi norok haikeno. Pai sok jara. Hambai. Tolok already moi muni pakya. Tabok tiklaisina haitya. Tini ni vlog asno.